Daw ein darlleniad y bore yma o'r ail benod yr hugain yn Efengyl Mathew. Dwy ddameg mewn gwirionedd sydd wedi eu cyplesu yn un gan Mathew. Dameg gyfleoedd briodas a dameg am y sawl nad oedd ganddo y dillad priodol ar gyfer priodas. A llefarodd Iesu drachefn wrthynt ar ddamhegion. Y mae teyrnas nefoedd meddai yn debyg i frenin, a drefnodd wledd briodas i'w fab. Anfonodd ei weision, i alw'r gwahoddedigion i'r neithiwr, ond nid oeddent am ddod. Anfonodd eilwaith weision eraill, gan ddweud, dywedwch wrth y gwahoddedigion, dyma fi wedi paratoi fy ngwledd. Y mae fy mistych am llydnod pasgedig wedi ei lladd, a phopeth yn barod, dewch i'r neithiwr. Ond ni chymerodd y gwahoddedigion sylw, ac eithant ymaith, un i'w faes ac un arall i'w fasnach. A gyfeilodd y lleill yn ei weision, a'i camdrin yn warthus, a'i lladd. Digiodd y brenin, ac anfonodd ei filwyr i ddifetha'r llofruddion hynny, a llosgi ei tref. Yna meddai wrth ei weision, y mae'r wledd briodas yn barod. Ond nid oedd y gwahoddedigion yn deilwng. Mewch felly i bennau'r strydoedd, a gwahoddwch bwy bynnag a gewch yno i'r wledd briodas. Ac fe aeth y gweision hynny allan i'r ffyrdd, a chasglu ynghyd bawb a gawsant yno yn ddrwg a da. A llanwyd neuadd y wledd briodas gan westeion. Aeth y brenin i mewn i gael golwg ar y gwesteion. A gwelodd yno ddyn heb wisg briodas amdano. Meddai wrtho, gyfaill, sut y deithos di mewn yma heb wisg briodas? A thrawyd y dyn yn fyd. Yna dywedodd y brenin wrth ei wasanaethyddion, rhwymwch ei draed a'i ddwylo, a bwriwch efo'r tywyllwch eithaf. Bydd yno wylo ar hincian danedd. Y mae llawer yn wir wedi ei gwahodd, ond ychydig wedi ei hethol. Bendithiad yr arglwydd y darllen a'r gwrando ar ei air. Amen. Wel, fe gyfeirwyd yn awr at gyfformiad buodd rhai ohono ni. Rhai'n cymryd rhan ar eraill ohono ni yn y gynulleidfa ym Mhenarth yn Ysgol Stanwel Neithiwr. Geiriau'n cyfri oedd y sioe, ac mae'n debyg mae Kevin Roberts oedd yn gyfrifol am y sgript, ond nid y gerddoriaeth hefyd. Nad oedd ei enw fo ddim ar y rhaglen, rhyfedd iawn. Rhaid i rwy'n mynd ar ôl hwnna, a siwr rhywbryd. Ond oedd ei sioe diddorol iawn. Math o voicewers oedd ganddo ni, ar y naill law, oedd ganddo ni lythrenau. Cynrychioli geiriau, mae'n debyg. Ac ar y llaw arall oedd ganddo ni rifau. Ac roedden nhw'n honni ochr yr rhifau o un ymlaen bod ganddyn nhw drefn. Ac oedd gan y bobl oedd ar llythrenau a'r geiriau ddim trefn.
Ac oedd yn ais ochr a'r llall yn amlwg yn gwrthweithio yn erbyn ei gilydd. Ac un o'r geiriau ddoth allan o'r geiriadur oedd gan y bobl y llythrennau oedd y gair gelyn. Oedd y gair gelyn yn air pwysig iawn yn y sioe yma. Ac yna, yn hen ychydig, fe godwyd mir. Waw! Rhwng y naill ochr a'r llall. Ac elyniaeth yn datblygu. Gwistlon hefyd. Y naill ochr a'r llall. Ar hif y gwistl oedd gan bobl y llythrennau oedd 13. Sy'n arwydd o bydd 13 yn arfer. Yn arwydd o be? Anlwc, ynddo? Dwi'n anlwc. A dyna oedd y teimlad ar ochr y llythrennau. A wir, doedd ddim yn ddangos bod yna gymodi yn mynd i fod. Roedd y ra fawr, digwydd bod yn hwyr i mi, y ra fawr oedd yn trarglwyddiaethu ar y llythrennau yn amlwg yn ddyn anghymodlon. A doedd yr rhif un y chwaith yr ochr arall, ddim llawer gwell. Ar ochr y teg i'r rhai o danyn nhw, merched oedd yr heini, dwi'n credu, ddwy ochr. Oedd yr heini yn annog mwy o gymod. Ac o'n i'n meddwl bod y neges honno yn neges bwysig iawn. Ac fel maen nhw'n dweud ar ôl ambell i bregaeth, yn neges amserol iawn. Wedi gan y cyfnod ofnadwy yma, ne? Pan mae ganddo ni wistlon, da bod yna ddwy ohonyn nhw o leia wedi rhyddhau yn ystod yr oriau diwetha. A bod yna elyniaeth ddofn iawn, fel y gwyddoch chi mae'n siŵr, rhwng y naill ochr a'r llall yn y dwyrain canol. Dydy'r elyniaeth yma ddim yn beth newydd, gweitha'r modd. A marn bersonol i ydy, os da chi'n gadael i elyniaeth barhau a dwysau a chenedlaethau ar ôl cenedlaethau yn cael ei magu yn awyrgylch yr elyniaeth yma, a'r ddrwgdybiaeth yma, a'r trais yma, fel sydd wedi bod am agos i 3/4 canrif o leia yn yr han yna'r byd. A pethau mynd o ddrwg i waith. A heddiw, wrth gwrs, mae yna ddioddefaint dychrynllyd iawn yn does ar y naill ochr a'r llall. Un ochr efallai'n dioddau mwy na'r ochr arall. Ac mae yr efengyl da ni ceisio ei ffrigethu yn y lle hwn fel mewn mannau tebyg. Galw am chwalu'r muriau. A'r apostol Paul, yn un o'i lythyrau, yn sôn am furiau neu fur, canolfur, oedd o'n i alw fo, yn ei gyfnod o, rhwng Iddewon a'r rhai nad oeddan nhw'n Iddewon. Yna ddim yn ddiethyr i heddiw chwaith. Ac fe ddwedodd o bod Iesu Grist wedi chwalu'r wahandir yna. Chwalu'r muriau. A mae'r muriau yn dal. A hyd yn oed yn atal cymorth rhag dod i dros 2 filiwn o bobl yn Gaza y dyddiau hyn. Wel, gobeithio gallwn ni ddysgu. Y wers fawr gafon ni neithiwr. Bob un ohono ni.
bod angen chwalu'r muria. Ac yn y diwedd, wrth gwrs, fel pob musical, da, mae'n siŵr, fe ddath pawb at ei gilydd yn y diwedd. Arwytha, rhagfarna'r arweinwyr, roedd y bobl gyffredin, y llythrennau bach, megis, a'r rhifau llai, a dweud wrth yr arweinwyr, dewch, ydwn ni'n mynd ymlaen fel hyn, a rhaid i chwalu y mir, a mae rhaid ni ddod yn dyfeillion, a mae rhaid ni ymodi, a mae rhaid ni gydweithio. Oeddech chi'n wrandawyr da iawn chwarae teg i chi. Gobeithio fydd gweddill y gynulleidfa ystod â chi nes ymlaen. Diolch yn fawr i chi am ddod, a diolch yn fawr i chi am wrando. Diolch yn fawr. Wel, gawn ni droi yn awr at yn hael emyn y bore yma. 201. Emyn ardderchog y prifardd Gwilym Tilsley. Mawr i ddiw am air y bywyd. Gair y nef yn iaith y llawr. Gair y cerydd a'r gorchymyn. Gair yr addewidion mawr. Gair i'r cadarn yn ei afiaeth. Gair i'r egwan dan i bwn. Cafodd cenedlaethau deiar olau ffydd yng ngeiriau hwn. 201.
Cydweddiwn. Yn naturiol y bore yma, ein tad, fel yr ydyn ni wedi atgoffa'n gilydd yn barod, mae angen I weddio am heddwch a chymod yn ein byd. Da ni'n diolch I ti am efengyl y cymod. Ac am yr arglwydd Iesu Grist. A nogodd I ddisgyblion ym mhob man ac ym mhob oes I garu ei gelynion. I geisio cymodi pobl a'i gilydd. Ac eto, ar hyn a welwn, mewn mwy nag un man yn y byd heddiw, ond yn arbennig yn y dwyrain canol, Ie, yng ngwlad yr addewid, yng ngwlad Canan, yng ngwlad Iesu ei hun, yw tywall gwaed ar raddfa eang iawn. A miloedd ar filoedd o bobl yn dioddau o bob ochr. Plant yn arbennig, a'r henoed yn ei pris. Ac I ni wedi'n syfdanu ac yn dal I gael yn syfdanu, a'n tristai gan olygfeydd o ddinistr, o ddinistrio ysbytai hyd yn oed, ac eglwysi. A mae'n ei addoli Islamaidd. A theuluoedd cyfan wedi ei colli yn llwyr. Ac felly arglwydd da ni'n naturiol yn gallu troi at y ti. A diolch I ti am hynny. Fel y dwedodd un o ddisgyblion Iesu gynt, at bwy arall y gallwn ni droi. Ond at y ti. O blegyd gyda thi y mae geiriau y bywyd tragwyddol. Mae'r efengyl fe gredwn yn cynnig rhywbeth am genach na thrais a chasineb a'r hyfel. Yn cynnig rhywbeth am genach na dialedd a gelyniaeth a'r hyn sydd yn dilyn o deimladau felly. Fe gredwn mae efengyl gadarnhaol obeithiol ydy'r efengyl hon. Ie yng nghanol y fath drychinebau. Fe gredwn efo ti yn hannog ni I ddal yn ffydd y gall cariad yn y diwedd. Y gall cymod yn y diwedd lwyddo. Ffordd anodd sydd o flaen unrhyw un mewn amgylchiadau o'r fath I sicrhau heddwch. I sicrhau yn y lle cyntaf osteg a ryfela a thrais. Ond I ni yn codi'n llef y bore yma. Ac yn gwybod mae gwneud hynny rydan ni gyda theulu mawr y ffydd. Nid yn unig yn y dwyrain canol, ond ar draws cyfandiroedd y byd.
a ble gyd fe gredwn yn y diwedd. Mae dyna'r unig obaith. Mae dyna'r unig ganlyniad boddhaol sydd i bob ymdrechu am gyfiawnder ac am heddwch. A maddau ni'n ai arglwydd yn bod ni'n aml iawn yn gadael i chwerwedd a chasineb fod yn drech na dymuniadau a dyheadau gwell yn ein bywyd. Hynny ar lefel bersonol ac ar lefel genedlaethol ac ar lefel rhyng-genedlaethol. Helpa ni hau hadau heddwch, lle bynnag yr ydyn ni, ym mha amgylchiadau bynnag yr ydyn ni yn ein cael ein hunain. Maddau arglwydd, yr adegau hynny na fuon ni bob amser yn genhadon hedd i ti. Maddau'r adegau hynny y bu ni ddwy'n anfri ar enw da'r Crist ac ar enw da i Eglwys. Gwarchod ni rhag dweud neu ddweud neu feddwl unrhyw beth a fydd yn tarddu ar eraill ac yn creu gelyniaeth o unrhyw fath. Gwyddiwn felly dros arweinwyr y gwledydd. A gwyddiwn y byddan nhw hefyd yn gweld ffordd sicr at heddwch a chymod ac yn gwneud popeth yn ei gallu i sylweddoli hynny. Bydd pobl, nid yn unig yn y genhedlaeth hon sy'n dioddau cymaint, ond yn y cenedlaethau a ddaw, sydd yn wynebu a'r ddyfodol mor ansicr a pheryglus. Cofiwn y bore yma am bawb o'n plith ni'n hunan, mewn gweiledd ac anabledd ac unigrwydd. Cofiwn y rhai mewn profedigaeth a galar. Cynnal hwy o arglwydd a phar i bod y bore arbennig hwn. Teimlod efo ti yn ei cyffwrdd ac yn dy bresynoli dy hun yn yr ysbryd gyda hwy. Gwrando ni felly y bore yma yn y gweddiau cyhoeddus hyn a gymhobweddi a ffrymwn yn y dirgel. Wrth i ni yn awr ofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant ein hanwyl arglwydd Iesu Grist, a'n dysgodd pan weddiom i ddweud, ein tad, ein wyl,
Trwy ddirgel ffyrdd, mae'r uchelior yn dwy'n ei waith i ben, i lwybrau ef sydd yn y môr, mae'r choga wynt yn en. 66. Fe ddawadnod y testyn y bore yma o'r damhegion a ddarllenwyd ar y cychwyn o'r ail benod yr 20 yn Efengyl Mathew, a'r drydydd adnod ar 10. Meddai wrtho, sef y brenin, yn anerch y brawd nad oedd ganddo wisg, briodas a ddasg. Meddai wrtho gyfaill, sut y deithos di mewn yma, heb wisg briodas, a thrawyd y dyn yn fyd. Yna dywedodd y brenin wrth ei wasanaethyddion, rhwymwch ei draed a'i ddwylo, a bwriwch ef i'r tywyllwch eithaf. Bydd yno wylo a'r chincian danedd. Da ni wedi arfer, mae'n siŵr, a meddwl am yr Hen Testament a'r Testament Newydd ochr yn ochr a'i gilydd, mwy na lai yn nhermau
Du a gwyn. Neu trais, os liciwch chi ar y naill ochr, a dialedd, a heddwch a thangnefedd ar y llaw arall. Ac wrth gwrs, mae yna lawer iawn o drais yn yr Hen Testament, yn does? Does dim angen i mi fanylu yn ormodol ar hynny y bore yma. Mae'n gyfarwydd i ni gyd. Ac ar un olwg, mae'n ddrwg yna i orfod dweud hynny, ond mae o'n amlygu hun yn yr hyn sy'n digwydd yn y dwyrain canol ar hyn o bryd, dydy. Llygad am lygad, a dant am ddant. Bywyd am fywyd. Ydych chi'n cofio bod y rhen Iddewon yn credu bod Duw yn ei gorchymyn nhw i glirio'r wlad o'r rhai oedd yn preswylion am wreiddiol. Dyma chi yn enghraifft o'r Hen Testament. Gorchymyn y proffwyd Samuel i Saul y brenin cyntaf gafodd Israel. Dos yn awr, meddai, wrth Saul, a tharo'r Amaleciaid, a'i llwyr ddinistrio hwy, a phopeth sydd ganddynt. Paid a'i harbed, ond lladd bob dyn a dynes, pob plentyn a baban, pob eidion a dafad, pob camel a gasyn. A mae yna gyhuddiad ar hyn o bryd yn does. Bod yr Israeliaid am geisio clirio'r wlad. Y llain yna, elwyr yn llain Gaza, o'i thrigolion. Dadleugar ydy hwnna, wrth gwrs, ond mae o'n gyhuddiad sy'n cael ei wneud. Adlais o'r trais difrifol sy'n rhedeg drwy lawer rhan o'r Hen Testament. Ond yna meddwl ni pan da ni'n troi'r Testament Newydd, fe gawn ni y bregaeth ar y mynydd, wrth gwrs. Lle mae Iesu yn annog caru gelyn. Ac yn gwrthweud ar un olwg, y datganiad yna yn yr Hen Testament, llygad am lygad a dant am ddant, ond yr rwy fi yn dywedyd wrth i chwi, meddai. Ac eto y bore yma dwi am ofyn, ydy trais a hyd yn oed dial yn gwbl absennol o'r Testament Newydd? Oes na ddim elfennau sy'n adleisio rhannau o'r Hen Testament yn y newydd yn ogystal. Da ni meddwl yn arbennig, mae'n siŵr am lyfr ola Testament Newydd, llyfr datguddiad. Lle mae y saint yn galw am ddial ar yr rhai a laddodd y Merthyron. Ac mae yna ddarluniau o waed, o winrwydd mawr di gofaint Duw yn gorlif o'r ddeiar. Ac fe ddisgrifir Crist ei hun yn sathru gwynrwydd di gofaint lludiog Duw. A mae'r darlun yna yn hynod dreisgar a dialgar yn tydi. Fe ddywed John Sweet, un o'r esbonwyr Saesneg ar lyfr datguddiad. There is a spirit in Revelation, medda fo'n llyfr y datguddiad, which is at home in the Old Testament, but hardly in the New. What can be found
in small deposits elsewhere in the New Testament, crops up here, sef yn llyfr datguddiad, in lethal concentration. Ond mae yna small deposits mewn mannau eraill yn y Testament Newydd, fel mae y diweddar John Sweet yn atgoffa ni. Gai roi'n enghraifft, un yn unig i chi y bore yma. Chi'n cofio'r hanes yn y 5 bennod o lyfr yr Actau. A'r darlun idyllic allach chi ddweud ar un olwg, o'r eglwys fore yn rhannu yr eiddo yn gyffredin. Ac eto, dau gŵr a gwraig, fel petai nhw yn torri ar draws yr arferiad yna. Ac yn bradychu egwyddor fawr yn yr eglwys fore. Ananias a Saffeira, chi'n cofio'r hanes? A'r hanes am Ananias yn cael ei daro yn farw yn y fan a'r lle. Ac mae'n amlwg i mi, mae oddi uchod y daeth y trawiad yna. Ac yna, ychydig bach yn ddiweddarach, mae'r un peth yn dilyn yn achos i'w wraig Saffeira. Roedden nhw'n eog, wrth gwrs, o dwytho gweddill aelodau yr eglwys o fradychu un o egwyddorion yr eglwys fore ar y pryd. Ac maen nhw'n dioddau yn dreisgar oherwydd hynny. A dyma ni'n dod at adnod y testun y bore yma. Mae chi anodd ydy ceisio gliro testun fel hwn, ynde. Chi'n cofio'r hanes, wrth gwrs? Fe geir hanes cyffelib yn efengu lyc, ond mae'r fersiwn yn Mathew yn llawer iawn mwy garw yn y marn i beth bynnag. A mae Mathew yn cysylltu dwy ddameg oedd yn wreiddiol, dwi'n mynd yma yn ddamegion ar wahân gan Iesu a'i gilydd. Mae'r ddameg gyntaf, gwrs, yn sôn am wledd briodas a brenin sydd gan Mathew yn paratoi gwledd arbennig i'w fab i ddathlu ei briodas. A mae'n anfon negeseuon drwy negeswyr allan i wahodd rhai i'r neithiwr. Ond oedd pobl ddim am ddod. Ac yna mae'n trio yr ail waith. Ac mae'n dweud, wel, mae popeth yn barod. A dwi wedi mynd i drafferth eithriadol. Doedden nhw ddim, wrth gwrs, ond y cyfnod hwnnw yn lladd anifeiliad, yn rhwydd. Le gyd roedd angen yr anifeiliad ar gyfer llaeth ac yn y blaen. A dyma nhw, fel tad y mab y fradlon, mewn dameg arall, wrth gwrs, a laddodd y llo pasgedig. Dyma'r brenin yn lladd y bystych a'r llydnod pasgedig. A mae popeth yn barod. Dewch i'r wledd. Ond yr ail waith, di'r gwahoddedigion ddim yn gwneud unrhyw sylw. A'r SVP, ddim o gwbl, neb yn ateb. Oedd hwnna'n digwydd aml yn diwedd. Neb yn ateb. Ddi hyd o'r gwahoddiad hael. Ac mae'r rhai o'r rhai sy'n cael ei gwahodd yn mynd ymhellach. Ac maen nhw'n gafel yn y gweision. Gweision y brenin ac yn ei camdrin yn warthus a hyd yn oed yn ei lladd nhw. Wel, mae'r brenin yn digio. Ac mae'n anfon i filwyr
I ddifetha'r llofruddion hynny a llosgu ei tref. Ac yna mae'n dweud wrth y gweision, wel, mae'r wledd yma o hyd. Mae rhaid i chi wahodd pawb, pwy bynnag ydyn nhw, yn dda a drwg. Does dim gwahaniaeth. Mwyn i ni lenwi'r neuadd a bwyta'r bwyd yma, sydd wedi costio cymaint i mi, ac sydd wedi paratoi ar ei cyfernog. Ac yna, mae'r ail ddameg yma'n dod i fyny am y wisg briodas, addas. Mae'r brenin yn dod a mae'n cael cipolwg ar bwy yn union sydd wedi dod yn dda a drwg. A mae o'n canolbwyntio ar un di yn drian fo. A mae'n dweud fo, wel, sut y deithos ti mewn heb wisg briodas? Wel, meddylwch chi am ddweud wrth un, oedd o wedi cael dim notis, oedd o wedi cael llythyr ar SVP na dim byd fel yna, dim byd wedi dod. Ddim wedi cael rhybydd munud fel petai, wedi cael ei wisio i mewn o'r strydoedd i mewn i'r wledd. A chwarae teg iddo, does dim rhyfedd i fod o wedi daro yn fyd. Ac mae'n mynd ymhellach. A mae'n dweud wrth ei weision, gyfeilwch ynddo fo, rhwymwch ei draed a'i ddwylo, a bwriwch efo'r tywyllwch eithaf, bydd yno wylo ar hincian danes. Wel, na chi ddarlun treisgar, ynddo? Na chi ddarlun o ddialedd mewn gwirionedd. Fel mae un esboniwr yn dweud, if one has picked up guests on the street, one cannot then criticize them for coming without a wedding garment. Mae'r peth yn hollol afresymol ac anheg mewn gwirionedd yn diwedd. Sut mae egluro peth fel hyn? Wel, efallai bod na elfen o eglurhad yn y dywediad sydd yn dilyn ar ddiwedd o ddameg. Dywediad sy'n ymddangos wedi mwy nag un o ddamhegion Iesu. Y mae llawer yn wir wedi ei gwahodd, ond ychydig wedi ei hethol. Mae hwnna'n swnio'n galfinaidd iawn yn tydi. Allai fod o. Ond efallai gallai arall eirio, yr ail gymal. Ychydig wedi ei hethol, ychydig wedi gwneud ymdrech. Deilwng i ymateb i'r gwahoddiad. Ychydig wedi sylweddoli, mae nid peth hawdd ydy derbyn gwahoddiad yr Efengyl. Chi'n cofio, a mae enw fo wedi i ddefnyddio lawer gwaith, dwi'n siŵr, o'r pulpit yma yn y blynyddoedd aeth heibio. Chi'n cofio am Dietrich Bonhoeffer, un o ferthyron Cristnogol mawr yr 20fed ganrif. A ddianyddwyd wrth gwrs gan y Natsiaid yn nyddiau olaf. Olaf un, yr ail ryfel byd. O blith yr holl bethau cwbl warthus gyflawnwyd gan y Natsiaid, dyma dybiau un o'r pethau mwyaf ffiaidd, cymryd bywyd y gŵr mawr hwn. Ac wedi i farwolaeth wrth gwrs fe gyhoeddwyd i gyfrol. A'r cyfeithiad Saesneg yn dwyn y teitl The Cost of Discipleship. Mae amnelo y ddameg yma am y wisg briodas, rhywbeth dybiau i a chosp, a chost, a chost. Derbyn yr Efengyl. Da ni'n sôn, mae'r emynydd yn sôn yn tydi am rhad ras. Ydy, mae'r
gras, mae'r Efengyl yn ei gyhoeddi yn rhad. Ond fel da ni'n dweud yn Sir Aberteifi, dyw e ddim yn chep. Da ni'n dweud weithiau, rhad ag am ddim, dyda ni. Ond un olwg, dio ddim am ddim. Os ga i ddefnyddio geiriau Ioan Fedyddiwr, cyn i Iesu ddechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus. Pan mae o'n dweud, dygwch ffrwyth a fydd yn deilwng o chedifeirwch. Ydy, mae'r Efengyl yn rhad, dyw e ddim yn chep. Mae'r Efengyl yn gallu costio, ac fe ddylai orfod costio. Mae'n cael ei chynnig yn rhad, ond dim am ddim. Ac mae yna elfennau garw. Oes, yn y Testament Newydd. Sy'n weithiau yn tramgwyddo ni. Ac yn peri anhawster i ni. Fe ddywed Tom Wright, un o'r awduron mwyaf cyffredin, amyleiriog, y maes y Testament Newydd y dyddiau hyn. Fe ddywed yn un o'r lyfrau. Jesus' message, medda fo, so far from omitting or toning down the warning of judgment, seems from a wide variety of texts to have emphasized it continually. Ydy, mae Iesu yn dweud, fel oedd Ioan Fedyddiwr yn awgrymu, mae rhaid dewis. Ac mae dewis weithiau yn gostus. Mae rhaid derbyn gras, rhad, yr arglwydd Iesu. Ond mae yna gost yn aml. Ac efallai am bod ni yn ei chael ein anodd weithiau i ddod i'r afael a hynny. Ydy, mae yr Efengyl hyd yn oed yn y Testament Newydd yn cynnwys pethau digon anodd, digon dyrys i ni ei deall yn iawn. A diolchwn i Dduw am bob cymorth ag awn i ddeall y pethau hynny yn well. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni diweddu y bore yma gyda'r emyn 252. Emyn y Manwi. O'r Idaman, wrth gwrs. Brawd James Griffiths. Rhoi mi weledigaeth ar dy frenhiniaeth di, sy'n estyn o'r mynyddoedd, hyd eithaf tonnau'r llu. Ni fynnwn ni ymostwng yn rhwys gein gwamal oes, ond i thawdurdod sanctaidd, a chyfraith Crist a'i groes. 252.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas i lan ysbryd ef, a'r hoso gyda ni a'r hais yn anwyl gennym, a gyda phlant Duw ledled o ddeiar, ac aros yr awr hon a hyd byth. Amen.